Croeso i Skills Cymru 2019 i digwyddiad cyffadol swyddi sgiliau a apprentisaethiau ar gyfer Cymru. Ble gael pobl ifanc gael blas gwirioneddol ar i'r hun dyfodol yn ei gynnig. Mae bobl ifanc yn profi eu sgiliau mewn codio coginio, baddoniaeth, adeiladu a cymaint nhw am y heddiw. Cyfais a'r gydyr yn welwyr i danganfod beth oedyn wedi i fwynhau fwyaf. Dwi'n meddwl bod wedi helpu fi oherwydd dwi'n cael gwahanol cyfleoedd a dwi'n gwybod beth sy'n yna i fi fynd ar ôl coleg. Dwi'n fo gwahanol pethau fydda i'n neud, mynd i nyrsio, pethau fel yna. Dwi wedi bod yn weld stondi'n NHS a dwi wedi bod yn siarad efo nhw amdan cwrsiau gwahanol. Ti'n cael lot o inspiration i jobs gwahanol. Oedde ti ddim yn gwybod oedd yn bodoli. Dwi wedi bod yn gweld disgyblion un i un, so rhai pobl sy'n allan ddim yn siŵr beth maen nhw eisiau gwneud nesaf, neu eisiau mwy o wybodaeth i wneud yn siŵr beth maen nhw yn dewis neu nesaf yn ydy'r opsiwn cywir iddyn nhw. Mae'n cyfle ddirchog i disgyblion i ddod o draws darparwyr lleol yn wedi yn Gogledd Cymru, fel Betty Cadwaladr, y Byddin, RAF a hefyd cwmnioedd eraill sydd ddim cynnig jyst gyrfa, ond hyfforddiant apprentisiaeth iddyn nhw hefyd. Dwi'n meddwl bod yn bwysig i bobl ifanc cael y cyfle i weld beth sy'n gael yn lleol ac i siarad efo cyflogwyr a colegau i weld pa sgiliau maen nhw angen.